Parikrama politik sering pisan kaanggén majeng pabuat kaon pamekas antuk gatra hoax. Antuk punika, krama kaaptiang mangda tureksa majeng samian gatra sané kapolihang ring média sosial. Nyanggra pamargin pamilihan legislatif wiadin pilpres, kawéntenan gatra sané nénten pastika utawi ketah kabaosang gatra hoax sering pisan kapanggihin ring média sosial, mawinan prasida ngaonang lawan politik. Sangkaning punika krama banget kaaptiang tureksa pisan majeng kawéntenan gatra sané wénten ring média sosial. Gatra sané kapolihang ring média sosial kaaptiang mangda nénten raris kasobiahang ring krama tiosan. Krama mangda mastikayang kawiaktian gatra sané kapolihang. Yéning gatra sané kapolihang nénten patut, sampun majanten kramané iwang panampén ring gatra sané kapolihang. Lebih selektif lah, atau paling tidak mengklarifikasi perbandingan-perbandingan berita yang sebenarnya gitu. Katakanlah ajang politik ini dipakai oleh pihak-pihak atau oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab memberikan informasi-informasi yang menyesatkan. Jadi masyarakat sekarang sudah melek dunia maya, seringkali termakan oleh informasi-informasi yang tidak benar. Yéning kawéntenan gatra hoax kasobiahang krama, majanten prasida ngwetuang prakara wicara kantos ring bencana. Kawéntenané sakadi cuci otak mawinan ngwetuang panampén kaon saking krama. Sangkaning punika, samian kaaptiang tangar ring kawéntenan gatra sané kapanggihin, santukan prasida ngaonang krumaketan pasemetonan krama. Supariyana.